Ojgynowe fale ze babami. Mōmy wiecna, jakech już sam niy rozrządziōł. Te nasze dziołchy na wiecna. Jezderkusie, jak ône ci sie poradzōm gryfnie seblykać. Terŏzki ci je we mōdzie, że wszyjske frelki majōm na sia take prziłodziynie, choby ôd modszyj siestry. Galoty za knap, pympek na wiyrchu, a keculki, spōdnice to choby ino ze jednyj szlajfki byli uszyte. A iże bez cołko zima idzie sie terŏzki ôpolać we tych roztōmajtych solaryjach, tōż tyż kożdo je ôpolōno, choby razinku prosto z Afryki zjechała ku nōm abo skądś. I czowiek, mo sie rozumieć, chop, to sie je tyż już take stworzynie, tako gadzina, iże dopiyro na stare lata corozki wiyncyj sie za modymi i niy ino modymi dziołchami ôglōndo. Możno do skuli tego, co już tyż godoł, iże za stary je żech na grzych, a za mody na śniyg, bo i szlyb już niy taki, i słuch sztynkruje, a pragliwość rośnie. Sztrekuje sie. Przeca to chopy, richticzne chopy, znocie, prowda? I niy ma co godać, wszysko ci we tym moju gupieje, przilazuje ô gowa. Czowiek łazi choby tyrpniynty, coś mu sie zdowo, iże śniego taki kazanowa, a to ino moj, tyn miesiōnc, we kerym nojgorszo inta przaje wszyjskim naôbkoło. No ale trza tyż dować pozōr. Trefiołech ci mojigo kamrata Bruna, kery mioł na czole ojla jak apluzyna, tela co barzij kalno. „Co ci to, Bruno?” pytōm sie go gryfnie. „Prasknōł cie to bez łeb, aboś bez suwal kopyrtka na palica zrobiōł?” „E tam. Żodyn mie niy piznōł, żodyn by sie chyba niy ôpowożōł, kej ujrzi takigo srogigo chopa”, pado Bruno. „No ale przeca widać, żeś kajsik tym łebym musioł prasknōńć, bo ze samości ci tako dupno ojla niy wyfukła przeca, prowda?” „Ano, ano, ze samości to niy, ino ze lichego weźroku i skuli tego, co mōmy wiesna.” „Wiysz, Bruno, niy poradza spokopić, co mo ślepota ze wiesnōm do kupy”, padōm ci do tego kamrata. A no to było ganz einfach. Ida sztrekōm kole Parku Kultury we Chorzowie, a sam ze naprzeciwka idzie dziołcha. Co jo godōm dziołcha? Claudia Schiffer, ino niy tako staro. Włosy czorne, nogi duge, aże do samyj ziymi, wszysko co przinoleży i przed sia, i za sia, ôgiby choby dwa maluśke pecynki chleba, dychanie, kerego sie niy idzie we śniku forsztelować, ôpolōno, wōniōnco parfinami i kej cołki zogōnek kwiŏtkōw. No godōm ci, Ojgyn, ôbrozek na szłapach, abo baba knipsniynto we Playboyu. Kej jōm ujrzoł, to tak ci mie chyciło, żech niy poradziōł ślepiōw ôd ônyj ôderwać. Gawca ci sie, ażech sie blank do zadku ôbzwyrtoł i ani sie pozdoł, kej prasknōł pycholym we zojla, we taki słup na anōnzy. I tak ci to już je, kej chop niy dowo pozōr, no ale idzie to dować pozōr, kej tela dryfnych, szykownych dziołchōw szpacyruje po cestach, po drōgach i wele kaj. Przeca ino take chopy, wtore tak blank ciynko godajōm, niy poradzōm dojrzić tego, co je wele nich. I co sam za tela godać? Moj to je moj i nikaj sie przed nim niy cytnie, nikaj niy skuko, żodyn ćmanymi brylami tego niy przyklapnie, żodyn tyż niy poradzi tych wszyjskich babsko-chopskich mojowych kōnszachtōw, zolycek, napasztowaniŏ i czego tam jeszcze zachozać. Niy moga sie zaprzić, mie tyż zawdy sie dziołchy zdali, zawdy podobali, zawdy miołech je i mōm rod. To mogli być młode terŏzki, coroz młodsze, to mogli być zdziebkolatowe, kożde byle gryfne. A widzioł ftoś z wŏs we moju blank niygryfno dziołcha? Bo jŏ niy. Już moja starka godali, że we moju kożdo stwora znojdzie swojigo amatora. I tu ci nasze staroszki na isto mieli prawie. Nojprzodzij to ci mie chyciło już we ôchrōnce. Taki szpikol, a już ci we mie sie dziołchy festelnie podobali, barzij mie ôd dziołszki niźli kamratōw ze Zandkasli, ze Pioskownicy. Była ci tako jedna Iwka, Jewa, jeji ôjce mieli drogeryjõ na Krojce, jezderkusie, jako ci to była gryfno dziołszka. A iże jŏ bōł zawdy faflok i berocz, tak ech ci jōm we tyj szkōłce zbałamōnciōł, tela ônyj nafanzoloł, iże na kożdym mojowym szpacyrze do ôgrōdkōw kole Józefki abo na smyntŏrz, kaj nŏs wiedła naszŏ pani, trzimała sie ino mie za grace. A jŏ tyż ci sie diosecko asiōł, kej mōg jakisik kusik pichnōńć, z niōm do kupy cosik zaśpiywać, abo sōm ino dlō nij zawiskać taki pośmiywny numer. Hej, wio, hetta, wio, hetta, stare młode jary. I niykej żech jōm już we swojim życiu niy trefiōł. Rōz mi sie zdowało, coch jōm ujrzoł, jak rajtowała na takim gryfnym, brunotnym kōniu, ale możno to na isto ino mi sie zdowało. Niyskorzij była siedymnŏstka. Terŏzki niy dziołcha, ino szula. Tam byli tak na isto dwie szule we jednym wstawiyniu. Jedna dlŏ chopcōw, a drugŏ dlŏ dziołchōw. No ale cōż, kej siynie byli do kupy, kożdy zno szpikoli, kery by ino chcioł, zno zawdy przileżytość, coby kajsik tam za dziołchōm grajfnōł. A iże gŏdōmy ô moju, to trza tyż spōmnieć ô mojowym we kościele, ô popołedniu, kere krōtszy zetrwało we kościele, niźli niyskorzij na szachcie abo na zantce. No i wszandy tam, kaj szło zakludzić dziołchy, kere tyż moc rade sie we dochtora bawili. Ino mamulka niy poradzili spokopić, po pierōnie tak dugo te mojowe nabożyństwo sie wlece, a i tak niyskorzij przilazujōm jeji syncyska nazŏd do dōm zmochane, usiotane na wieczerzu. Jakosik wartko śleciało żech do siōdmyj klasy, kej żech trefiōł na richtig fajnisto dziołcha i do tego zdziebko starszyjszõ ôdy mie. Ta ci mie na zicher poradziyła bele czego naumieć, co tyż mi sie skorzij przi inkszych frelach przidało. No ale te 7 lŏt podstawōwki dziosecko drab śleciało, a że drab, ani sie cowiek spodzia, już napocznōł sie brandzlować żyletkōm, lebo inkszym raziraparatym. Wszyjske karlusy wteda nosili ćmawe bryle po tym naszym szauszpilerze Zbyszku Cybulskim. Joch to mioł ze czego sie naprŏwda asić, boch cosik łapnōł na ślypia i musiołech take bryle nosić. Bez to tyż żech bōł figura na mojim i niy ino na mojim placu. Mamulka chcieli, cobych wylŏz na ludzie, bez to kŏzała mi ôbrać sie jakosik szkoła, ale dobro, coby mi sie fach bez lata przidoł. No toż poszołech do chymicznego technikōm, kere downij było na Katowickij. Tam już i inksze dziołchy byli, razinku i take, wtore nos we śniku nawiedzali. Niy powiym, gryfno my mieli klasa, chocia i tak poruch z nos przoło jednyj młodyj rechtorce, dlŏ keryj my zowizo sie niy rakowali, bo ôna ci już była wydano i to za rechtora, kery nos chymije uczōł. Przyszoł moj i my już zaś ino za dziołchami lŏtali. Było lekszi, bo te ze ôstatnij klasy rychtowali sie do matury, a my skuli tego mieli wiynkszo laba. Po szkolnym wychowaniu fizycznym, a turnowali my tyż drugda ôd czasu do czasu na downiyjszym AKS-ie, szło sie niyskorzij cołkōm czelŏdkōm do Doliny Szwajcarskij, niyskorzij ponaziyntkowego Parku Kultury. I tam już jak fto mōg, jak fto bōł zwyrtny i wizgierny, poradziōł zakludzić dziołcha abo za ôgrōdek Baby Jagi, abo na jakosik trŏwa, abo na stawy, rybniki. Te srogsze ôchyntole to targali aże na gōra, kaj terŏzki je planetarium. Już zaś ze naszymi dziołchōma ze swojigo familoka, ze swojigo placu, to sie tōmpało na Liga, kerõ niyskorzij mianowali Dolina Górnika, skuli tego, co jōm we flyjga wziyna gruba Barbara Wyzwolynie. Tam tyż sie szło bele kaj skukać, coby kamraty niy ujrzeli, a niyskorzij, bez lato, to i poszpluchtać sie szło we wodzie, abo i na kajakach, na padelbōtach popływać. Jak żech już mioł te 17 lŏt, to przikwilowo jedna frela, kero i wydano już była, i ôgdowiała, a mianowała ôna ci sie jak ta freliczka ze Lalki Prusa, do keryj zolecoł sie Dmochowski. Ale kery niy poradziōł z niōm przejś do porzōndku. Ta ci mie dopiyro dała wyćwika. No ale co jŏ wōm sam byda gŏdoł, przeca kożdy karlus we mojim wieku musioł takõ szkoła przejś, coby sie niyskorzij przed jejigo richtycznōm lipstōm gańby niy zrobić. Czowiek robiōł sie corŏzki starszejszy, corŏzki mu filipa przibywało, tak ino myśloł. Tela ino, co we moju gupioł do imyntu, kejby mu mietła ôblecōno we babske szaty we tym ciymnym antryju postawić, to by jej przoł jak nojynty. Musza pedzieć, iże do wojokōw mie niy wziyni i wszyjske kamraty mi tego zowiścili, iże ôni ino musieli swoje dziołchy, lipsty frele ôstawić dōma i wykludzić sie aże na drugõ strōna Polski. Bo tak wteda było. Chopcōw sam ze Ślōnska wywozili aże nad morze, coby z nich marinerōw, wilkōw morskich zmajslować, a goroli, Kaszebōw i inkszych takich sprowadzali sam do nos, coby ônym już do imyntu te młode życie ôbrzidzić. A we kasarni bedinowało sie przi szifach cołke 3 lata. I tak sie terŏzki medikuja, co niy byda dalszyj ô moich babskich cufalach gŏdoł, coby mi ftoś niy przeciepnōł, niy pedzioł, iże sam do radioka przyszołech sie ino herzić i asić, abo coby niy było jak kejsik u nos we tyj naszyj Józefce ze jednym mojim kamratym. Poszoł ci sie rŏz tyn mōj kamrat Tyjo do farŏrza do spowiedzi. Motlo, bero i blank na ôstatku gŏdŏ tak: „Farŏrzycku, a joch to zdradziōł moja kobiyta”. „Ja?” padŏ na to farŏrz. „A wiela razy?” „No wiycie, farŏrzycku, jo sam przyszoł sie wyspowiadać, a niy chwolić”. Ojgyn z Pniokōw.